Promatam sliku doma svoga, gdje majka prvu ljubav mi je dala, gdje očeva ruka blagoslov stavlja na svaki korak života moga. Kuća je kamena, moren oprana, zeleni čempresi krov joj miluju, a stara maslina na kraju dvorišta s ljubavlju promatra mladost moju. Kuća je uvijek puna ljudi, uz vino i smijeh razgovor vode, uz pratnju harmonika brata moga, vesela pjesma danima se ori. Topla juha iz kuće miriše, uz večernju molitvu i blagoslov Božji, vesela lica prignu se stolu. Noć se spušta nad domom mojim, topla i kad je zima, smijeh se čuje mlađe braće i ugodna uspavanka moje majke. Moji su dani bezržni bili, uz igru i smijehu s braćom, ali život se mijenja, otići se mora. Godine burnog života su prošle, sada se vraćam tebi, kolijevko moja. Na jednom činiš mi se jadna, škure na prozorima su potrgane, vjetar njima samo lupa, krov oštećen nam nekoliko mjesta, a zelenih čempresa uz kuću više nema. Ne čuje se ljudski smijeh ni radost, samo pjev usamljenih ptica, a pjev njihov u plač se pretvara. Suza im padne na kuću iz davnine, djedovinu moju osamljenu jadno. Vrata otvaram, u tebi se nađem, paučina oko mene se navuče. Pod uništem na više mjesta, jer tuđa čizma preko tebe prođe. Sobe prazne, vatre u ognjištu odavno nema, a prašnjava harmonika brata moga jedina je uspomena djetinjstva topla. Na jednom osjetim da nisam sama, jeza me hvata, otići moram, grlo me stišće, dolazi mi da plačem, iz svake sobe duhovi djedova mojih pomoć traže moju. Polako idem prema stražem izlazu, bespomoćni duhovi za mnom ne mogu. Iz kuće izlazim, tvrdu zemlju osjetim po nogama i vidim na kraju dvorišta još stara maslina stoji. Polako hodom, u njezinu zagrljaju se nađem. Grane joj milujem i plačem, koliko te volim, stara maslino ti drvo Getsemanskog vrta. Srce Isusovo po tobom je patilo i pomoć svoga oca tražilo. Tako sada srce moje pred tobom krvari i pomoć od nebeskog oca traži. Nek moja molitva se čuje i radost neka vrati kući mojoj. Čvrsta je moja vjera, nada i ljubav i nedugo zatim slika se mijenja. Vesela djeca ponovo trče, djedovina moja živi dalje. Približim se kući, srce u meni veselo kuca, jer to nije samo slika kuće ove, to je slika Hrvatske drage moje.